अहानबमक्तदा मणिपुरी वारी तामिनसी यूट्यूब चैनल बु येंगबिरिब अमदि ताबिरिब खुदिंगमकपु हेमचंद्र सोइबमना तरामना ओक्सबगलोइनना नोलुकनु खुरुमजरी लमता थांग जहारिब वारी असिगी मखा चथजरकप सरुक अरोइब सरुक मयामदा ताहनजरी वारी असिबु इबिरकपा बुनाव मंगाम थोइबगी मदोमचा सनाना करिनो पाम्बोम चोंगलिसिना अमसो अमता हलक्ते अइबु इने इंदु हौरगा थीरुरसिराने असी खल्लदुना युमथंगनाबदा लाक्लम्मी सनाना युमथंगनाबदा लैरिबा इंदुबु लेप्तुना मांगोंदगी कौरमी इंदुना इमुंगदगी खुमलक्लम्मी सनारा कैदौरे सनाना माने इने थोंगसे अमुक्ता हाना हांदोकपियो इंदुना पाखतना फी अमा इल्लगा थोंग हांदोई सना करी तौरगे नंगबो सनाना अखोय तामोसु इपान चखिबदगी हलक्ट्री थोइबसु हॉस्पिटल चखिबदगी हलक्ट्री हलकनीदी हारंबनी इंदुना हारक्लमी लाओ लाओ अंगांगसिंगदो मिकअप थोरकपदा नंग लेरमद्रदी अमुक किखिनी ngahak ngaiminarurasi sanana ine yardi aswaifo yengminarusirana haige tawbane induna amuk khumlaklami kibai wabudi natte lamta thangjanumi sida aki akhang hek tawradi patte nei bema sanana hoi ine adu oiraga ngahak ngaiminarasi asumna ngahak ngaiminaringaida naha manga tarukna nababu yu ngawba heman kibna pukri da taslaga leiramme nganna thengnaramdrabdi thawai manglam basu yai haiduna कोलग पुसलक्लमी सनाना इकायबु साउनिंगबो अदुम लौखतन थंबिरम याद्रो मसीदि तौबिरकनु अदुक फजना हाइख्रगा असि हाइदुना सना कपली इंदुना हायैदे नैबेम नंगबो मयामसिना पुबिरकलिसे नुंगाइजरे थवाइ कनबिरकबगी हाइगिदि हाइद्रगा साउनिंगिनी हाइदनुबु इबुंगसा नुइ मयाम सावनुको नुंगाइरे इचासिंगना थिनबिरकबा मयामदु मुरुम सोलमलगा चटनख्रे इंदुसु ऐसु चलगे यारनी को इबेमा सनाना यारनी इने ऐ थोकपता होरगे थोइबगी मरोल अमतंगदी खंगनिंगबनी तौरिसे इंदुना आदा लेक्लमबसु याइदा लेक्लमबो ओइसनु ऐ चलेको थोइबसु ज्ञान लाई मिट पांगथोकपदा लैरमलिबु मफमदु उबदा ngakna kadaidano aina lairisibo chaubana nangbu kadaidagino hojik pung 13 chu hele kadai chatlubano nangbo thoibana magi laifam amadi वारी पुंबा लिरम्मी आई ग्यान ताउद्रे यानी आई अदम चखरगे नत्रदि आई युमदा अमु पाखतनरमलनी चाउबना फरे फरे इसाना ग्यान लाकपा थोंगान बु थिंदोके आई थोइबा ngसाइगे अदुमनदि कीद्रे अदुबु अमंबा लंबीदुदा मतोमता लाकपदा खौथक चारम्मी कीकीना सुम लाकपना युम यौदोरे अकीबदो खरा फरे युमगी थोंगान मयादा अमु फी अंगबु इनबी नुपी अहुम मरी जगोय साबोय अमुक तौ अमुक मोय मसेन ओनसिनदुना नोकपदौना तौरी अमुकसु चटपोय तौबदु उबदा थांगलमनिबा खोंग चटलेपि थोइबा ngahak wakal fakchili ngasi agi numit suramale asi khanduna tawphang khangde mathwai nungai jiramde makutto kanna taksilaga akibudu ngahak khang mangda uriba fingau setpisingdo magi manak tamna changsilakpagum tawri थोइबा माइखेत यावरपदु खंगिंग निंगसिंगी माइखेत तु थुना लौथोक्तुना खेतनाबा लाकनै अहानबा हेक खेतपदा मखुत निकना खेतपना हौ हाइबा यारमदे अहुमलक मरिरक खेतलकांदा यारखि माइखेत खेतपगी मैंगाल अदु फिंगौक सेटपिसिंग अदु उबा फंगलमदे मैदुना चाकपा लोइरकांदा ममी सामी उबगुम अमुक मुक्सु तौइ थोइबा माइखेतसिंगदो खेतलगा मयुंगी थोंगान यौरे तुम हना पाउ यंगलमदना युम तमना चेनसिनखि नुमित्तुमा चाक चादना वामन बदुदा अदुम तुमथाख्रे थंगी नुमित्ता नबाना कोक्सिल लुम्मिदा सनाना खुमलक्लम्मी लुम्निये युमदा करी तौरी करी हाइना खि कावबो मखै नसाकिता खल्लदि नबाना आइदि कावथोलुरेदना युमसिदा करम यौरखिबनोसु खंद्रे अदो थोइबबु ngरang कयाम थेंगना हलके सनाना इहे ऐसु तुमथाखिबदै मा हलकपा खंगौद्रेदना ngasi ayuki hawkatpabu udrine nabana karino haisibo chak isinga amata chai chade yengdrabo haisibo sana yamna thuna chakhumda changduna chak chadana adum tumkhraba jala natragana halaktraba jala haiduna chakhumda changki chakhumdagi amuk tholokduna ai mai kada amukta yenglukhige chakti charamde adum machi lengdana lehawi sana thoibagi kada changduna yengbada kangkhal thadana tumlambadu ure सनाना थोइबबु हौगतलो हाइदुना हौदोक्लम
ngarang nang halakpasu khanghaudre aidi noi kaka su pukri da tasiludana mina thinbiraklambane khangdre imungda anaba ama leri haibase karimta khangtama kai khalugraga panse prok het sakbujani thoiba khumlaklamde sanana thoibabu masa nomduna hawdoklambe adubu thoibati karisu khumlakte ngahak lerama matungda thoiba mamit pangthoktuna marol phari harai chak haino mi makok hayo mi makok sana thoibagi wahaidu tabada angakpaga loinana pakhatlami thoiba kaino nang ngangi dubo namit amta singuse se namit amta singoi bungo thoibana amu khairaklam mi makok chagi ai mi makok chagi mamiti adumak uisil sana swai lawi masadu khangki kire prap chelaktuna yam pakhatna sanana lali nabada haraklam lao amukta yengbi lao haibane thoibase nabana sanagi matawduda pakhatna thoibagi kada sangduna thoiba nangbu tabro kakana kauribase thoibana khumlaklam karim tawdaba amuksu mana kaka ai yang ware ngasidi kakana sakto khara thinbiruro ai ngahakta tumkhige sanana mo haraklam thoiba nang hojikta kari no haikidaine aidi mihulga mata yaudre oibana kari haikrage ai widomcha sanana kaisu tawde lai ona bugumba mali khaladuna thunama kambi amada khoijule kham thadoktuna imungdugi akoibada maikhudu haidoklam nabana kaino amuk tawragliduna kana lai ona baga yaurage lamta thangjidi ngarangne asi hairaga thoki hek thokhibaga thoibana amuk hairaklam kaino noina aitan roi tawrise ai chatpa yadriye ai mi makok chage haibane thoiba masana nganglibdo masana khangjaramde sana ayuk oibana ki mamakti kidre adubu masadu hainaramde amukta ngai bikho angang se kainum tawre naba mapandagi taraduna amuk changlaklammi sanana hairaklammi angang che lai oknarakpa male amukta yengbiu thoiba puk hogolaga chenge tawi nabana tanaraga nabana kadaidamna thoiba amukta gyan tawse sana se amukta phase lao thoibana thado noina ai talabrina ai chatke thado nabana thoiba se kakana haise amukta tawse kanana nangbu talino sanaga moini changdana phaduna pamungduda amuk phamhalli thoibana mamit khana yenglamlaga mi makok chage asi hairamlaga amuk mamit tapna uisinduna phamungda hipthaki nabana hairaklam sana angam chingarang lai oknarakpo soidana oigani kamaina tawsige sanana khumlaklammi kaino kamai tawba haibo maninglomgi maiba manglemdo kawbiga lai kurum tokta yaroye nabana amuk itaimagi chak thinbana kamaina tawba amuk sanana hairaklammi tangai fadradi aina chatplasu chatpa taredana nabana amuk hairaklammi phare thoibagi kache mapandagi thonglon silaga thamasi ai mama manglemda amukta hairukige nangsu chak isingdo loisinaba tawru sanana angang khaida tamuranu amuk kini angangda aki akhang wari tahanba patheko asumna nabana maiba kawba chatkre sanasu chak ising loiduna angang chingchu sandeni mabok khoida leijarasanu haina chak thinba chatpada puki thoiba mikap thorakpada nabaga manglemga lakpaga mapa chanare thoiba ka manungdagi kappaga aigi lambi piu aibu thadok piu karigino aibu fajin bijapsibu haiduna hairaklammi amuksu kapambadagi kaagi thongdu phakaige tawrai nabana maibaduda onsinduna mama ekhoi thoibugi sibu maiba manglemna hairaklammi pakhatkanu fani ai tawge nang yangkokta cheng kharaga singju sunaba mana masing mayan kharaga piram aduga usin sinaba ngamu ama kaithialdagi thuna lairucho nabana fani mama ai thorang tonaba honar charukige sanasu halakladuna sanana hairaklammi mama kayam koire yobyakpa kari di watpirabage tamona kadaida laike maiba manglemna khumlaklammi kuire ibema aina pot khara lairuchona thakibani tu ada yobu yore nabana mama siyaradra atai watre ko manglemna watre yarani ibungo angang du themaga puthorakpa yabra amukta yeng nabana thoibagi ka thonge khangdokpaga thoibadi ngarangdagi chadabaga ngasai thong phakaige hotnarubuduga masadu yamna sona thak niktunna leirami nabana thoiba kakaga mapanda amukta thokji lao se hogalo thoibana aiki kaka aisida sum leige nabana kana kirino kaka lerisidi nadom sa sulaye se lao se thoibana ai butan thokpiginu kaka aisida sum leige ai yam ki kaka
asumna kappaga thoksi yadana yalaga lei maiba manglemna ibungo yare ma adwaida sum leijarasano ai mapot masai singse pusilaklaga aduda oina tawda yararoi manglemna manung hek changlakpaga thoibana manglemgi makhori tamduna mangakcham makhut ani changduna metlammi nabana thoiba se amuta thado loina sinaba tare se thoiba amuta thado thoibana aina kari hai mi makok piu mi makok chage maiba manglemsu makhut kanthoknaba laknei ngahak mukna duna lei asumna yangwana lai khoirom thoktuna thoiba koina thangda wakhal tarai mamasu putharakuna yumda leire thaudoksing adu masanupida su tamdre numit khara haukraba matungda aroiba lamtagi thangje numitni thoibana masanupida hairaklammi abe kadaida amuk chatloino numit tarakansida abena dathoi uramdabduda ai hekta imagi horlicks leiba chatlubane thoibana ho fare adu oiradi abena ado dathoi ngasi se kari numit no thoibana thangjani kedaurage abena kari tha lamtagi aroiba thangjane yaraba abena o lamtagi thangja thoibana amu kedaurage abena amu harklami adugi male aikhoi konthong wangmada phingok setpi ahum mari jagoi sawi ai adum yenglamdana changai ida thoi hairiba wadu tabada thoiba ingangakna thongalomda adumak yengduna leiri matangchida tahanjariba wari lamtagi thangja aroiba saruk loisinjare makha taba atopa wari mayam tahanjage wari asi pathokpa matamda soihilan kibu yawrosu pumnamak ngakpiu haijabaga loinana tabiriba mayambu amukanna kurumjari